Saludos y bienvenido a este canal. Si te está preguntando por qué tu aire acondicionado mini split hace un ruido raro que no te deja dormir, hoy te diré la causa y también te daré la solución. No olvides suscribirte a este canal y darle like para que mi compañía siga creciendo. Vámonos a video. Bueno, como sabemos que los sistemas de aire acondicionado deben ser prácticamente imperceptibles y en el ruido que generen debe ser el mínimo posible. Pero cuando el ruido es en la madrugada y de repente te despierta, este sonido puede ser porque se descongela. Entonces esto ocurre porque el equipo al momento que se descongela y apaga por la temperatura por termostato, luego de estar congelado comienza a soltar como trozos de hielo, y estos trozos de hielo son absorbidos por la turbina, y es en ese momento que haces el estruendo. Entonces, para nosotros corregir eso, solo debemos de verificar que el filtro esté totalmente limpio, que el serpentín esté limpio y que la turbina también esté limpio. Si alguno de estos tres se encuentra muy sucio, solo debemos de hacerle el mantenimiento, preferiblemente hacerle un mantenimiento al equipo en general. Yo también te puedo recomendar que en tu mini split debe de chequear el sensor de pozo o sensor de contacto. Este sensor se encuentra en la parte de la tubería, incrustados en ella. Este sensor puede estar fuera de su valor original, de donde viene de fábrica, y al momento que el equipo empieza a congelarse, este no detecta la temperatura, sino hasta mucho después de estar en congelado. Entonces, cuando se apaga el equipo, en ese momento es que empieza a soltar los hielos. También, en caso de que tu aire acondicionado tenga el sensor de temperatura ubicado en un sitio donde no debería de ir, que no es el sitio original, puede ser la causa de que esté dando esta falla. Pues yo te puedo recomendar que la solución sería colocarlo en el sitio donde va y asunto resuelto. Espero que te haya servido de mucha ayuda este video. Nos vemos en un próximo contenido.